Anaktar kanalından herkese merhaba. Bu hafta size tabiatta bulunan faydalı bitkilerden bir tanesi olan, çoğumuzun da belki görmüş olduğu bitkilerden bir tanesi olan karabaş otundan bahsedeceğim. Hani şu mor böyle topak şeklinde görmüş olduğunuz dallarıyla birlikte karabaş otunu çoğu kişi biliyordur herhalde, görmüştür. Şöyle görebileceğiniz. Karabaş otundan biraz bahsetmek istiyorum size bu hafta. Karabaş otu Latince adı Lavandula steoas olarak bilinen bitkilerden bir tanesidir. Yalancı lavanta çiçeği olarak da diye biliniyor aslında. Lavantaya benzer görüntü olarak ama biraz daha topak şeklinde böyle kısmı daha ince uzun değil de daha yuvarlak şekilde oluyor. Bitki özellikle bu yarım metreye kadar yükselen karabaş otu çok yıllık odunsu bir bitki olarak biliniyor. Salı görünümündeki otun makbulünün yaprakları çok yeşildir. Bahar aylarında mor çiçekler açar. Şurada görmüş olduğunuz gibi mor renkli, şöyle göstereyim size, ufak ufak çiçekleri oluyor bunun. Acı ve yakıcı olan bir bitki. Ezildiği zaman çok kuvvetli ve hoş olmayan bir koku çıkarır. Kıymetli bir bitkidir. Tabiatta da bunun tablet kapsülleri, bitkisel yağları bulunmaktadır. Çok faydalı olan bitkilerden bir tanesidir. Bunların ekstrat formları, onun haricinde kapsül formları da şu an aktarlarda ve marketlerde, hatta eczanelerde bile çoğu yerde bulabileceğiniz bir üründür. Beden sağlığı açısından damar sertliğinde faydalı olan ot, kalbe ve sinirlere destek oluyor. Sinirlerin kuvvetlenmesine, yatışmasında yardımcı oluyor. Özellikle beyin hastalıklarında etkili, destekleyici bir bitkidir. Karabaş otu bitkisi. Burada görüyorsunuz. Bitkilerimiz de var burada. Kanala abone olmayı unutmayın. Destek için. Böyle. Görmüş olduğunuz karabaş otu vücuttaki uyuşukluğu giderip zindelik veren bir bitki. Yani sizin biraz daha dinç kalmanızda yardımcı olur. Mide ve bağırsaktaki spazmlarda faydalı. Organ söktürme özelliğine de sahip. Görmüş olduğunuz karabaş otu bitkisi. Sağlığı sorunlarında da yine kullanılabilen bir bitkidir. Kullanım şekli olarak da bir bardak sıcak suya bir tatlı kaşığı karabaş otu olabilir. Bir bardak sıcak suya bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz karabaş otundan. Bardakta demlendikten sonra süzülüp de 1-2 bardak kadar içebilirsiniz. Şu anda bu bitkinin bilinen herhangi bir yan etkisi ve zararı görülmüş değil. Doktorunuza, hekiminize danışmadan nereden istifade etmeyin ya da bir bilene sormadan istifade etmeyin. Etki tepki olabilir, tepki etki olabilir. Yine herkese öneriyorum. Karabaş otu bitkisi. Şu olduğunuz gibi burada dal şeklinde bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi böyle tane tomurcuk halinde karabaş otu. Böyle görüyorsunuz çiçeklerini, tanelerini. Bunların demlenerek içilebiliyor. Bunun lapasından karıştırıp cilt problemlerinde de yine kullanabilirsiniz. Genelde zihin, beden yorgunluğunun atılmasında destekleyici bir bitki. Karabaş otu. Rengi bile rahatlatıcı etkiye sahip aslında. Mor renkli. Biraz lavanta çiçeğine de benzemiyor değil. Böyle biraz daha yuvarlak. Düz değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Danışmak istediğiniz veya sormak istediğiniz bilgileri yorum kısmına yazabilirsiniz. Aranızda kullananlar ve fayda görenler varsa, bu bitkiden istifade etmişse bunları da yorum kısmına yazmayı unutmayın mutlaka. Böyle gösteriyorum size. Karabaş otunun de gördüğünüz gibi özellikle
karabaş otunu. Özellikle balgam söktürmede, akciğer sağlığı sorunlarında destekleyici, damar dolaşım sisteminde takviye olabiliyor. Bitki daha çok beyin hafızayı kuvvetlendirmede, zihinle ilgili sorunlarda da destekleyici. Zihin yorgunluğunun azaltılmasında da olan bir bitki. Mutlaka evlerde bu bitkiden faydalanın, demleyin, için. Bununla birlikte öksürük, balgam söktürmede de takviye olan bir bitki. Kış çaylarının içerisinde de arada görebileceğiniz bir bitkidir. Karabaş otu bitkisi. Böyle tane şeklinde olanları da var. Karabaş otu bitkisini demleme usulüyle yine tekrardan yapabilirsiniz bunu. Sabah akşam birer bardak demleyerek içebilirsiniz. Zaten tabiatta da yerlerde görebileceğiniz bitkilerden bir tanesi. Karabaş otu yaklaşık 50 santim civarında, çalı görünümünde. Görürsünüz tabiatta da zaten bu bitkiyi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların gelmesi için beğeni butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Dükkana hoş geldiniz ve hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.